Insung mite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Saidanmol a konin na. Tuni nikho hi Saidanmol a Daniel Prayer Team ho kahung kimanchah diu ahin. Laltah le choltah in kagalhung uvin ipi hijongle, Pathen thu a kimangcha ding kahi jeh uvin, ilalna ho jong hi athon hipon tin. Kena ken jing hi chu, chu Lamka lang. Lamka ho kahung. Lamka ho kahung hi, Lamka lang gamla gamla. Navan natheng thilbol theinan, kagamsung u akhel lamdang lou chun. Oh, it's lunch time. Okay, let me show you. Nan vetsah vinge. Ipi ham mo view te, sana tum ham sung a. Fried chicken. Anom e tuni hi. Sotah, kahung kal tou jou long peh uva. Tua hi fellowship jong kahin chai uve tan. Kahung kimanchah jou uva tua hi. Bu ho, sa ho, mimi ho, Maggi ho, tui kikang gep ho. Kimsi jong, pahsi jong, mangsi jong kaneh u. Bona, asi jouse kaneh u hi. Natahsan lou mai thei u hi, tunia hi secretary pa koma hi anop dan ho chomkhat aman ahin sei ding hi, sei thei khom khom a. Akot kaga hon hen le, chulai hi in neo khat min na, akot kaga hon hen le, asi in, asi sasa hin na, asi. Tale sunga hin Bible ho, dimset, labu ho jong um in. Ipi ham, keima pao mong mong a na umsah nge, tia ideisah uva jongle, Thadou Kuki ho na, Bible ho jong ikoi nom ule ikoi uva, athi chan in, ani ja ji ding a ikoi thei u. Tua hi kavet le, Thadou Kuki Bible um pon na, koi tabang Thadou Kuki Bible na, koi nom mama le ikoi thei uve ti chu information tabang kasei nom e na. Okay. Thadou Kuki Bible hi aum nai poi na. Adang ho hi sopite Hmar ho a jong um in. Chutah le adang dang ho hi Gangte ho a jong um le kilom in. Chutah le Kol pao a, Hindi pao a ho jong um in na. Akivat vat ikoi nom uva le ikoi thei uve ti chu iga sei tin. Koi teitei ding tina ipon na jongle. Ache nom hon, ani ve jiji ding uva, ideisah uma le kiti bou ve. Kimanchahna ho neo neo sharing hin bol u. Apet pet na chu na. Lampi vang chu gamla tho na. Ahivang gel tobang lou a chu nom tho na chu. Nom tho na ya. Lelum behseh lou. Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha kahin bol uve, kakipah uve tuni nikho. Ulsa Lungpum hijongle, ihin hilchet diu hen na. Hung ta mo, hung ta go. Okay, let's go. Kuki Land, Southern Kuki Land, Lamka, Chongtui District sunga hi. Tunia hi ground report vang ahipoi o. Ground report vang ahipon. Jongle tunia kaloi ho toh kahung kimanchah nau neokhat update kahin bol nom hen na. Tuni kache nau hi athon ahi ding hi kanom mong mong pon. Loite lah a lhasam pen, amimol pen hijongle na. Tuni kache nau hi gahet thei diu chu Saidanmol ahin na. Saidan Peak tia jong ahet uvin. Lai loite ho um uvin na. Loite ho, afel afel te so ahung ahitan, keiho last, last kahi uvin na. Kakipah uvin. Ga ve lou chun kaloi ho jong hi, koima. Hello, guys. Alan lou um pon na. Kabon uva kala lou hin, ka ulthau lun ji hi. Mol chunga kal ji u hi, ti chu kasei nom in na. Tuni mol chunga kal nau hi. Midang ji ahipon, picnic ahilou le, nungah gollhang kihuilha ahilou le. Tiam gulnop meimei na, fun time meimei, time pass ahilou le, jat jat a che u kahipouvin. Pathen thu ngailu a na, Pathen thu khohsah a kimangcha gu kahiuve ti chu kaga sei nom in, din fellowship kanei got u hin na. Hijeh a chu hitia thanom tah a kakalson u hin. I ulsa ho jong alung in na. Hichu hi Pathen in jong ahen amu in, chutah le imu soh kei uvin na. Chu hi athon ahi ding hi kei jong kanom poi. Pathen in nikho khat le vang, ibol itoh nauva hi lolhinna chan geiya hi eimapui diu ahi ti hi katahsan in na. Tunia kakimanchah nau hi on the way a hi ahah lheh jing in na. Neokhat report gabol leu hen, hitia gache pa hi ahah mong mong in chutah le. Kahung kisukhom nau ho hi mi hi maybe like 15 hoi kahung val mai thei uvin ahinla. Gari hi, gari ni bou hin na, hiche gari a hitia kakithah uva, kaga nungpui uva na. Hitia hinkho kaman u ahin. Chutah le tuni gari sponsor jong hi, koima dang ahipon, lai chairman pa, brother Tong hin ahi na, ama chunga gari a sponsor jing kipah thu seiyuvin, tunia hung kha ahiu jong. Hiche video namu kha ahile gari nang jong nantuhdoh jing kakipah uvin. Chutah le hung ho jouse loi le pai te jouse na. Lamkai kihi jongle, loi le pai te lah a jong YouTube channel khat nei kahi toh lhon a chu na. Hiche video mangcha hi loi te ho jouse, hung ho jouse chunga jong kipah thu kahin seiyin, kakipah mama uvin. Keiho hi alen loi kahiuvin na. Keiho sanga neo jo chapang jong hung in, amaho jong hi thanom tah in hung uvin na. Ipi jongle amun lai hi kahung kimanchah ding, numa hung nom ding hin, chong thanom tah in ivet diu hin tin. Kei vang hi ka ulsa vang alung in na. Vadung lung in alung in hijongle ipi ham. Pathen thu lang ahi jeh hin kakipah in na, kipana khat kanei in. Naloi hon vang hin iti agel jong kei poi. Ahijongle hitabanga, ipi ham, i ulsa lun thei a, i Lalpa hi Pathen thu jing kakipah e ti chu kasei nom hin tin, kaloi ho jong Pathen phattheiboh na, hiti chun eimapui u hen lang na, ka program ho neo neo ho mun lang le kong kimanchah diu chu nei vet diu hin ti kakipah e, abon ni viu te. Tua hilai kache jing lai u hin na, ban le langa khomul. Langa mul cross ho namu diu katahsan in, camera vang hoi be pon. Chulanga cross ho na. Chulai a cross namu uva. Chulai a kimu lou mai thei in na. Chulai a mul ho na. Chulai ho. Kache diu hin. Tua hilai ka um nalai uve. Tua hi lim shooting kabol uva na. Tua hi minute ni jat ham khat, pungkal jat ham khat kajot jou uvin. Cross chu kagal mu nana uve. Tua hi kahung lhun diu ahitan, kahung lhun vah diu ahitan. Ana ve jing jing u hite, kahung lhun phat u le nung nung te. Ave lou lou na kisih diu hi. Che kei kahin. Kanunga hi Gogo. Kanunga ho kaloi ho. Ka u te ho hi. Sopi te ho. Tuna hi. Kon tho ta in kaga che uve. Nom e, nom e. Chu veu, kanunga ho Lamka lang. Lamka lang a kimu e, chu veu. Lamka lang. Nom e. Tua kadin nauva pat na hi. Lamka sung hoitah kimu e. Chu veu. In ho ho va neo neo thei ka camera hi. Ahoi be lou jeh hin na. Namu chin lou diu a chu Lamka. In ho ho namu uva. Chu va. Tam dan dan khu. Chu. Kilung neo lou hong in hijat kicheng kium e. Chu hi veu va. Ese. Lunglen tah a idel jing diu hi. Chi hi chairman pa, deputy chairman pa hi, Brother Tong. Chi sister va. Chi hi sister Doi ham. Brother Go. Chunga kho loi teni um ani. Loi teni um ani. Chi hi le Lamka lang na. Amani hung na nung lang peh a kho kahung u hi, nga lampi. Kahung nau jong kimu te hi, kama kam lhai te. Gari ichang ha kahung u hin na tai. Gari chang ha, ngamla tah kahung uva tai, kinga kahung kit u. Keiho in lang chu mol lang peh khu hi tai. Lamka sung hi kan peh lou va. Ka lampiu hi na kena ken jing hi chu. Ka loi ho numei ho hi. Lungset na mam theu hi. Dai pasal hon na. Ka kai thoi te golang hon. Tai hi, sai sai a golang hon ka pang oi tai. Tai na. Loi te ho. Tuni ka kimanchah nau hi lungset tah in. Asei lang nei gelpi uvin lang. Tuni hi. Iti ham kha isei le. Angainom lou i mai theu jong le na. Atah tah adih dih kisei le. Pathen thu a kikalsong ahin na. Tuna kimanchah nau hi. Hiche lampi hin. Kena ken jing hi chu. Chu Lamka lang. Ngapa ho kahung. Ngapa ho kahung hi Lamka lang gamla gamla. Lai kahung. Gamla jing na. Gamla gamla. Tahi ka loi ho alhung jong mai te. Keiho hi last. Last a kapan u hi. Finally, tuhin kalhung tauvin, chim cross way tan. Ana nang ka kalhung uvin. Ipi ta. 2 hours jou ham, 1 hour jou ti le ham na. Ka kalhung na nau ve. Gamlhat dan dan che. Che cross na. Somehow hot. Che hi. Chalang ho hi. Lamka lang view hi. Ahung nom nom in na. Ahung nom nom in, ahung jing theu hi tua lang hi no ano. Chalang hi le Manipuri len. Chalang hi. Chalang hi Manipuri phai lang chalang. Chalang hi phai. Phai lang ta na lai. Lai hui lo, lang an lang na lai, lang. Chalang ho phai. Lang pe an. Chalang hi eimi ho na. Lai va le khe chat chat i sa phai lang ho la. Hello, ho he lalham lo lalham. Ga veu te, sei sao te de de. Ka la le. Lalum be lo pi. Lalum be lo. The power of, the strength of Jesus. The power of this cross. Neo khat. As you can see, a big cross. Neo khat. Describe. This gave us power. Electric post to kilo. Neo khat describe bol hen tong lai mun hin na. Describe. Describe. Describing. There's no attend. There's only cross and some high, yeah. Yeah, it's really high. Ai, ni sai. Hello, insung mite ho jouse, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Saiden mol a konin na. Tuni nikho hi Saiden mol a Daniel Prayer Team ho kahung kimanchah diu ahin. Laltah le choltah in kagalhung uvin ipi hijongle, Pathen thu a kimangcha ding kahi jeh uvin, ilalna ho jong hi athon hi pontin, Pathen in jong eihepi uvin tin na. Tunia hi, chulai muna hi kahung kimanchah diu ahin, ipi hijongle, Pathen in eimapui u hen lang na. Ahung ho jouse jong Pathen phattheiboh u hen lang. Kalalnau hi momo hilou ding, athon hilou ding, kei jong kataona, kakinepna hi. Chulanga hi naote ni jong hin, kipa mama jingin, pal lheh jing henin, amani jong hi kalal le jong ati hen pon na. Tuni chulai muna kahung kimanchah leu hin, Lamka lang chu navetsah uving kati na. Chulang Lamka lang hi. Chulang Lamka town sung hi na. Ahi, athi khalou nam vale, chulai mun hi. Saiden mol chu hi. Naval natheng thilbol theinan, kagamsung uva khel lamdang lou chun, amangthah ding kahi tauve. Kalunglhaina dingu ahipou le, sungkimna jong kasang ui Pakai. Kasetnauvin kel le dangcha, king le songin jong adou jou tahi. Kagamsung u agom gamtai. Kagamsung u agom gamtai. Kisihna mitlhi kangai ui. Kagamsung u chapnou din Pakai. Tua hi akot kaga hon hen le, chulai hi in neo khat min na akot kaga hon hen le, si in, si sasa hin na, si. Tala sunga hin Bible ho, jin se, labu ho jong um in. Amun a ichi uva le, ni nung kham ko tin, Bible um in na. Asung neo khat navetsah uving o. Koi tabang, biham keima pao mong mong a na, umsah nge, tia ideisah uva jongle, Thadou Kuki ho na, Bible ho jong, ikoi nom le ikoi uva, athi chan, ani ja ji jong, ikoi thiu tai kavel le, Thadou Kuki Bible um pon na, koi tabang, Thadou Kuki Bible na, koi nom ma le, ikoi thiu chu, information tabang kasei nom e na, Thadou Kuki Bible hi um ngai poi na, adang ho hi, sopite Hmar ho jong um in, chutah le adang dang ho hi, Gangte ho jong um le kilom in. Chutah le Kol pao a, Hindi pao a ho jong um in na. Adang ho hi kasei banga chu Hmar ho a, Hmar ho pao hi atam jo hi. Langsai hi Hmar ho tam jo a hi na, sopite ho. Hia chu, Thadou Kuki Bible ho hi koi nom uva le, koi thei u hi. Chan chu Hmar e. Chan chu Hmar hi jin na. Tua hi, chu amun ga visit u tin na. Eiho tan ga Hiche mun hi. Akivat vat, ikoi nom uva, ikoi thei u ti chu ga sei u tin. Koi teitei ding tina ipon na jong le. Ache nom hon, ani ve jiji ding uva, ideisah uma le kiti bou ve. Amun ho vlog hung bol le leo go chom khat. Oh, nalai cross man chu. Soi lang ho. Kimanchah la nom in. Nang nu nasa nam. Oh, it's lunch time. No, yeah, it's lunch time. I thought it was dinner. Yeah, it's lunch. Okay. Nice. Fried rice pao. Fried rice. Dear fried rice. Okay, let me show you. Nan vetsah vinge. Ipi ham mo view te sana tum ham sunga. Fried chicken. Akcha, akcha, akcha. Kisar kalu te, kisar kalu te. Aban chu la pa. Aban chu vetsah. Come on, everybody. Okay, nice. Wow, another one. Same. Vung, vung. Chi ham mo? Oh, chilung hi oi, sister nu hi. Chi du mong mong dan hi ama hin. Kichat nei tai. Hung bo, hung bo. Neo tia. Ilanga teo gimbap to kilo ya. Chi um na chu chi jo chu la to ilang na. Ni na. Abona. Khawi chi tiao ka kau te. Khawi chi tiao ka kau te. Bora, okay. Bora mi. Bora, bana la. Bana. Noodles na. Noodles, noodles le ya. Wow. Rice. A clean rice, okay. Chiti kipu cha thing sa de le. Me thing he. Sa, chu bi ma. Thing, thing. Thing, thing to na. Thing. Ipi phiam ka kan ko mi. Chu, atui atui mo in. Pasta to kilo ya. Ita mo. Means macaroni. Macaroni. Macaroni pasta. Wow. As, restaurant to kilo ya. Langa te chu. Restaurant. Langa te hi ya. Khavel in nang kap inge. Pau tau ti khavel nang kap inge. Lai pana nang kap inge. Akiche la hi. Langi ba. Lai pana na. Okay. Lang ga ve bol ya. Chairman pa. Chairman pu. Chairman pu. Okay. Nice. Ngo, ngo, na tau te. Oh, thanks. Ngo, ngo, na tau. Anom e tuni hi. Sot a, kahung kal tau jou long peh uva. Tua hi fellowship jong kan chai uve tan. Kahung kimanchah jou uva tua hi. Bu ho, sa ho, mimi ho, Maggi ho, tui kikang gem ho. Kimsi jong, Pahsi jong, Mangsi jong kaneh u. Bona, asi jouse kaneh u hi. Tua hi go go. Ai loi te ho na. Tuni buhun mehun ho tui. Buhun mehun ho tui. Buhun mehun ho chi me. Wow. Dia bo. Loi te ho na. Ni ang khom mo he ve. Lai Saidan Mol he. Saidan Mol. Lam ho lam ka tong lang na. Nga pa kong ho he. Ai fellowship kaneh u hin na. Tua lai kong kimanchah. Gong hi aju ding tabang tai min aumin. Kong phin ji jin na. Pi jeng le gong ju lou ding ang ka kinem uvin. Pathen lampi pi gun pi na go tuni. Kimanchah nau hi ve le na. Gong ju chu na jing ka. Ei wa lang i thun le gu thi. Pai ding na lo la chu. Na lo la chu khat um chu. Ha? I go. Ba ba bu bo na ni emo go. Tua hi. Na atang sa ding kong kikhan uvin, kong kichai uvin. Tua hi. In lam jon ding kahi tauvin, chomkhat jou le na. Chulai hi kaga kichol pat u hin. Jingkah lang in ga gel le hin, amang jel tan na. Kimui deh deh jing ahitan, hung kalna hi sang in agamla in na. Midang hi gari a nom tah chi jing keu hi. Ga sei ding a keng a chi tabang kahi uve. Keng a kachi u hi. Tunia hi. Thanom tah a, loi le pai te ho toh. Hung kimanchah khom u e, Saidan Mol a hi anom lheh jing in. Na tahsan lou mai thei u hi a, tunia hi secretary pa koma hi, anop dan ho chomkhat aman ahin sei ding, sei te khom khom a. Sei u mon. Anop dan ho, i journey pau hi na nom ham, ipi ti ham, ti ho. Kimanchah na ho neo neo sharing hin bol u. Apet pet na chu na. Lampi vang chu gamla tho na. Ahivang gel tobang lou a chu nom tho na chu. Nom tho na ya. Lelum behseh lou na. Ato vang chu lelum behseh lou na. Anga achung a kimanchah na ho jong sei to. Chung lang a themkhat khat, themkhat khat na. Achom a na. Anom e, chom kim thet na. Tua. Ya, view lang pai na. View lang pai nom e. Tua hi Sister Doi Doi in, ama hi DPT Finance nu hi in, aman anop dan ho chomcha jong nan sei de hi. Anom e. Ya, anom e na. Kipa um e. Tua hi view ho na. View ho, view ho. Nom e, nom e. Chilang ho, Khongmol le lhang ho kha ve vo. Nang mong mong e chi kha lou nam vale. Nang thei u hi. Finally, finally, finally. Tuhin kalhung tauvin, don thei thei kadon kit uvin nui langa jong hin. Tua hi lai mun a hi kahung kikhen gam diu ahitan. Kalal lheh jeng uvin, keimu suh lheh jeng uvin, kangui deh jeng uvin. Hiche gari a hi kahung u hi kabon uva. Imagine. Sitting 10 students on this bus. How will the vehicle go? Handle a mi ni kikhai, anunga mi ni kikhai. Chulai, a number kijihna mi khat kikhai. Chulai mi khat ding, langkhat, alangkhat chulai mi khat ding. Amalanga mi ni ding. Lai mi khat tou, mi khat tou kit, mi khat tou kit. Chulai hi mi khat tou kit. Lai chunga mi khat tou. Anu mong mong e tuni. Brother David ang lal mong mong e o tuni. Ngui jian jing e. Nidang a jamai yo yo jing a tuni thip pen a pang e. La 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 de sei de la. Tuni a ni the kadon ho hi, tui kadon ho, Coke kadon ho hi Brother Tong in sponsor e. Brother Samu in sponsor e. Ama hung thei hi jongle achunga kipa thu kasei uvin mang thei phat thei bu hanu. Gari ang an tudoh na, Bro Tong in gari an tudoh a, liter 2 lang kathun u hi cha. 240. As. Ai mang ga hai lai te. 200 lang te an tudoh je ma chunga kipa thu isei ve. Samu.